Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Ruháng cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onorá beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 23 tarík, 1 mac, 2026, cúkkurbar, juma mubarek. Onorá beggún bála aramot asó buli acá gorír. Toi yián hoó asé kessú Ódinot de becá becí hóbor hábori ókkol uçí aiyér de dehá zar. Toi hás gorí onorá fottí uggúa Ruáingga báiyain ókkolé, bóinain ókkolé beggúne zano de hotá. Aijja 12 tarík óite cúru gorí bicí hótara báfi International Court of Justice ziyán niki ICJ court asé, yiánor mazé Ruáingga de asé case soler de onorá beggúne hoi faro. Toi alhamdulillah, kúcir hotá. Foila nomboror mazé añára Ruáingga zati ókkol kúcir hotá. Nizoré nize asé ekkán proud gorí fari, mani ekkán kúci zahár gorí ore, kúcir sáte, fohóror sáte ekkán hotá hoi fari de ki, añára Ruáingga mozolum koumoré aijja 75 bosór beci ór Bormar zalem military hókumote de asé zulum gorédde, nosoloré fúrai felédde, añárar zat fúrai felédde, yiánor genocide area, genocide gorédde, 75 bosór beci ór. Te alhamdulillah, Allar dase lak lak cúkuriya, añára Ruáingga zati mehénnotor duara, ar de asé hás gorí, añárar Arkan Ruáingga Salvation Army de asé planning programor duara, añára de asé 2016-17 yiánor mamala loiyóre de asé, yar age becá beci goijjí, tuli no fari, Allar hókum no accíl. Toi 2016 de 17r mazé Arkan Ruáingga Salvation Armyr mehénnotor duara de asé añára aijja International ICJ courtor mazé de asé case tuli faijjí, alhamdulillah. Bormare de asé beizzotir sáte rasta rasta señsa hoó de endilla gorí farir. Toi ebar beggúne zano de hotá, case to soler. Ebar uggúa beci hótara, yar age ziín soillé, iín de asé eddúr no. Ebar zibá niki 12 tarík óite 29 tarík foijjonto soler, solat asé. Ibá beci hótara báfi soler. Bormar de asé faihána norom ói zargói hoó de endilla obosta soler. Te alhamdulillah, alhamdulillah, zeddúr fúinni, zeddúr saiyí, video, foto, hóbor hábori zeddúr saiyí, iín loiyóre buzí de alhamdulillah. Añára de asé Ruáingga koum hámaka hámaka ziti zaiyum boi. Yián de asé sáf gorí alhamdulillah dehá zar, Allar cúkuriya. Toi Bormar hókumot hóribo de yián Bormar hókumote yó zane. Endilla yar age Bormar mazé de asé military janta hókumote de asé zibá William Bashir zibá niki accíl, beci uggúa duniyar mazé dhoóñr elómdar ukil, ítare kinnil, Aung San Suu Kyi thaimor mazé. Íte yó de asé estefa di félaiye, no tuwaza di félaiye. Kiyólla? Bormar hókumote eto boro uggúa genocide goijjé de, genocide goijjé de yián sóiyi yián dekíyore íte eto boro uggúa manúic añáre de asé duniyaiye sép félaibo, íte uggúa kitab lekíto de endilla manúic. Eén hoiyóre íte de asé fissá giyé goi. Yá de asé ar hodún kessú kiniyóre de asé ítara moddimare lodér. Toi yián onorá hoi no faribá de ki Bormaye dhoilla bodhoilla misá hañsá sobut ókkol banai banaiyóre pec gorér. Iín loi honó tension gorí no faribá. Ítara yó de ítarar dec. Ar de asé Bormar zalem militaryre basaibólla becá beci mehénnot ítarar gán ítara manúic uggúa moribár agottú zeddúr fare eddúr loriyóre za hoddúa, yá yó endilla ítara mehénnot gorér deri. Kintu ítarar gán sóiyi nái. Hóbor deká mutabek, fúnani mutabek sóiyi nái. Toi Bormattú añárar zedún de asé loss goijjé, iíno gunári di za foribó, iín toi yá hoi féler. Ruáinggare Ruáingga hoi mani Arkanor mazé ódode beggín diyóre loi zaiyó foribó. Genocide ot de asé uitará ziíne zulum goijjé ítararé sóza dibar age iín beggín gorá foribó. Ruáinggare Ruáinggar right ó diya foribó beggín. Ruáinggar zaga zobin, bira bari ziín agor accíl, iínor mazé táki yó diya foribó, iínor zaiti yó diya foribó. Ruáinggare Ruáinggaye mana foribó. Zedún Ruáinggar loss goijjé de asé, iíno gunári diya foribó de, yián agottú loti zanai diya. Te étolla hoitó saidde Bormar zalem military hókumot yiántu aijja dui tin dinot de ítara uottú de asé alol elan nosíhot gorér koumoré. Ebar ítarar kessú hóbor hoi onoráre, mane ducmon ókkolor hóbor eriya. Añára kintu onorá beggúne zano. Toi zibá zalem añárar military ducmon asé, ibáye de asé koumoré nosíhot gorér de ki, tuáñra ICC r babote propaganda ókkol no goijjó, Ruáingga mane zibá niki Ruáingga hoi nam diyé, ítarar nam loiyóre tuáñra dhoilla bodhoilla hotá ókkol no hoiyó. Baade ítarar babote de asé, ICJ kuthor babote, ICJ kuthor ukilor babote dhoilla bodhoilla comments ókkol de asé, dhoilla bodhoilla leká ókkol no leikkó, en hoiyóre nosiyot gorí video MRTV ttu lamaiyé. Toi uottú de asé nosihot. Bútottu ebar ítarar sainca ókkol, ítarar de asé supporter ókkol, ítarar de asé main main zimmadar ókkol military ódode social media mazé lamai di félaiyé. Endilla tour ókkolore de asé rastar mazé lamai di félaiyé. Añára UN or bisar no sai, UN ore añárar zorurot nái. Dhoilla bodhoilla propaganda ókkol tour ókkolor áta gorár, endilla lekí lekí se Telegram or mazé nuaçe fán gorábar. Endilla koumore uskainna hotá ókkol hoóbar, iín de asé beca beci saiyí, beca beci fúinni, kessú kessú de asé onorár muúntu video screenshot ókkol mari mari gorí aní diyí. Endilla Háikkafor mazé yó beca beci ítara video ókkol banaiyé. ICJ kuthor mazé de asé sóbut pec goríbolla Gambiyar uldha. Toi musolman ókkolor áta banaiyé de uwá. Yíanor mazé añára musolman zune video mazé de asé interview diyé ítarare hóraf hoi no faijjum. Kiyá? Háikkaf hoó de yían military hókumotor hátor mazé. Military hókumot hoó de ibá hoilla zalem de onorá zano. Ítarare mojbur gorí hátiyar dóri gorá de yían onorá beggúne zano, military hoó de ibáye Rohingyare hátiyar dóri óre gorá. Te etolla yiántu uggúa Rohingya onorá dekór video mazé. Toi íbaye de asé óiya noóiya military de asé ítarare racon der, mace mace racon der, ítarare dawai ocúd der, ítarare beca beci de asé protection der, ikká uikká zaito der, duan dan goitté der, hoto dhoilla banai banai hotá ókkol hoó hoó video banai banai de onorá deikkó. Toi ekkán aní di diya Telegram or mazé ítara beca beci tuille. Te endilla ICJ kuthor muúntu Bormaye uottú nosiyot gorér, bútore ódode beggín gorér. Uskani óite, zalamiyot óite beggín gorér de yían onoráre hoiddúa. ICJ kuthor muúntu kessú Borma koum ókkol ódode ki hoór? Ziín añára Bormar zalem military zanta asé, ítara ziín zulum goijjé de asé, iínor añára de asé sóiyi bisar sai. En hoiyóre de asé ítarare protection gorér ICJ kuthor muúntu. Te iínor mazé ki lekí diye onorá só? Hoó de ítara ciyarare hoó de cúndor gorí sailo, hoórai no félaiba. Ar de asé zun Borma koum ókkol ICJ kuthor muúntu tíyaiyóre military hókumotor de asé sóiyi bisar sar, zalem ókkolore en hoile, ya, mane protection gorér. Ítarar de asé raza ókkol de asé tuáñra cúndor gorí lekí rakó. Hondilla dómki só. UN ore óite UN or mane protection goré, UN or muúntu tíyaiyóre zalemor zulumor bisar sar de ítarare hondilla lekíyore koumor muúntu ódode duñrar. Endilla arekkán hotá, zibá niki Kukulain zibá niki asé, Bormar de asé ukil ókkolor de asé team, Bormar military hókumot ókkolore de asé defense goríbolla zibá giyé de asé team or zimmadar, Petonzu Wenji, ó Kukulain zibá niki asé, endilla zibá niki uggúa maiyafua gúm giyé de asé, ICJ kuthor mazé gúm no fura de óibo, noóite ferecani zalemore de asé basai no faribó de yíanor ferecani gúmai giyé de uggúa maiyafua deikkó ICJ kuthor mazé. Íba óiye de Bormar dhoóñr minister, Uba Derera Wenji, Tana Petonzu Wenji, endilla de asé Petonzu Shene maiyafua íba. Beci dhoóñr íbar nam beci. Íba de asé ICJ kuthor mazé gúm giyé uwá. Toi ebar hotá óilde zibá niki ó Kukulain zibá niki asé, íte de asé kessú video ókkol banai banaiyóre Bormar decítta ókkolore, koum ókkolore uskaibolla video ókkol niyalaiyé. Iín ítara Telegram or mazé beca beci duñrar. Bormar aksoriyot Bormar decítta ókkol Telegram estemal goré de. Kiyá ítarare hár zagat pabondi lagaiya. Bormar zalem military óite, supporter óite ítarare Facebook or mazé, TikTok or mazé, beci bák ítarare ki lagaiya, pabondi lagaiya. Hás gorí Facebook or mazé ítarare pabondi lagaiya. Yíanolla buli ítara beci Telegram estemal goré, Russiar zibá program asé diya. Te video ókkol de asé beca beci share ókkol goijjé, héndilla Rohingya musolmanore de asé óiya noiya video ókkol banai banai giya goijjé de, ICJ lla sóbut banai de, iíno share gorér. Kessú kessú onorálla anní, ar kessú no aní, beci lamba lamba etolla. Te Kukulaine de asé boyan uggúa diyé de onorá só, 9 minit 10 second. Toi video beci lamba, onorá beggín buzí faribá. Óiya noiya de asé íte koumore bácon der diya. Er tal diyé de íbaye fettu fán goríyore. Kukulaine mani kitabor mazé, habosor mazé, bukor mazé lekí lekí, zin zin zagar mazé mukabala óiye, honnot ki óiye, no, iín de asé koumore fúnaiye. Ebar ere udottu main ekkán uskainna hotá ziyán point asé, añí onoráre yían hoi. Lamba iín hono hono zorurot no, beggín misá asé de tolla. Te ekkán uskoinna hotá ki hoódde, só onora. Hoódde 2016-17 mazé añára Rohingya koume, ar de asé añárar Am gurufe de asé, elan goríyore de asé, fara ókkol zolai diyé, furi felaiyé, mari felaiyé, endilla dhoilla bodhoilla, zúta áta misá ókkol hoiyé. Baade aró hoódde ki de, main point or hotá óiye de. Hoódde íte hoódde, ó Kukulaim bóle Arkanor mazé íte doura goijjíl. Zaiyóre beggúla leila gorí saiyé de, faiyé de. Hoódde Sirikumong Ruwa ziyán niki asé, yíanor mazé hoódde ítarar Mogor zibá dhoóñr huñzeri accíl, íin accíl, íinoré báñgiyóre Musolmanor fara bana félaiyé, íte bóle íin leila goijjé dé faiyé dé. Baade endilla hoódde dutiya kop basái baade de asé, becá beci baáttu manúic ókkol aiyóre, motolob Musolman ókkol añára Ruáingga ókkolor yá aiyóre de asé, becá beci manúic ókkolóre Mog fara ókkol házar házar hoódde, házar házar Mog fara ókkol hoódde, Mondu, Busidong, Rasidongor mazé accíl dé endilla Mog fara ókkolóre hári hári hoódde ítara mari mari hoódde, añárar Mog thairans ókkol accíl dé, Mogor uskar diya accíl dé fara íinoré hoódde hári mariyóre hoódde beggín aksoriyot hoódde ehón de asé beggín Musolmanor fara ói giyé goi, Mog ókkolóre hoódde táito no dé. Endilla hoódde 2016-17 mazé hoódde añárar koumoré, añárar zatoré, añárar mani Mog koumoré eriya uskar dé. Hoódde ítararé hoódde endilla añárar Ruáingga duáñr mani zibá fati asé, ibáye hoódde zolai diyé, furai diyé, kintu hoódde kes lagai diyé dé añárar hunor mazé. Añára goijjí bóli hoiyóre hoódde añárar loi hoódde ítara mukabela goijjé dé yíanor mazé kessú manúic ítarattú no moijjé, añárattú no moijjé, endilla misá asá hotá ókkol, uskainna hotá ókkol íte hoóra. Hone hoódde Kukulain zibáye niki mani nosiyót gorér Bormar decítta ókkolóre, tuáñra de asé propaganda no goijjó, hate speech ókkol no diyó, endilla endilla hoiyóre elan gorér, íte mana gorédde, mani fura Bormar decíttare, kintu uskainna hotá main hoódde íte yá. IIMM or report misá. FFM or report misá. Endilla aró UN or de asé dhoóñr dhoóñr commissioner ókkol, media ókkol, ítarar team ókkol. Íin beggín misá hoiyé dé, híyanor mazé ek nombor golot Bormar. Kiyá? Íin team har, commission har, hone banaiyé dé? International zibá niki UN or high ahéri dorojar dhoóñr court ziyán niki ICJ asé, ítarar ham gorédde, ítarar matahate, ítara banaiyé dé. Te motto ICJ court dé misá ói no zargói. Ar Bormar ziín zalem hókumote sóbut ókkol dhoilla bodhoilla banaiyé, koumoré uskar buz der, íin beggín misá. Íin Borma koumiyot asé, ítarar gín húni, military hókumotor uskani húniyóre, ótodi ítaraye hoi aiyér, tuáñra banodde íin loi no hálibo. Arkan yían Bormar dec. Arkanor mazé házar bosór lóti táki aiccé dé manúic ún keéngorí Bangali óibo? Tuáñra éçe yó hóra. Yían honó Bangladecór dec noó. Tuáñra hoódde ki, Kukulain military torfóttu zaiyóre nize baze, tui military de asé, military re basaibólla, defense goríbolla, ukilor team or zimmadar boniyóre tui nize hoódde ki Arkan hoódde yían Bormar ekkán part, Bormar ekkán cóor. Te eén hoódde ói gile Arkanor mazé tákedde manúic ún Bormar decítta no óiyore Bangladecí keéngorí óibo? Íin Bormar expert ókkole hoódde hotá. Te háir ebar zouk, hoódde beci íte uskar de, beci hoódde dhoóñr dhoóñr añárar bouta basa ókkol de asé, kiyang ókkol, tuo zadi ókkol, murti ókkol, dhoilla bodhoilla jinis ókkol báñgi báñgi hoódde beggín Musolmanor fara gorí felaiyé, endilla hoói uskar. E madari Kukulain ite eriya. De endilla Bormar hókumote yó sóbut banadde Aikkafottú beci ba. Aikkafor lamat, Aikkafor uore, endilla zaga ziín ítarar elaka asé, íinor mazé zai zai sóbut banar. Toi Arkanor mazé táke de Bangali ókkol. Ótoba Bormar channel, official channel or mazé, MRTV r mazé lekédde ki Bangali. Ítara Bangali ókkolore de asé Bormar decóttu mani beca beci modot ókkol gorér, dhoilla bodhoilla help ókkol gorér, baade endilla ítarar report ókkol, ín de asé ICJ lla buli hoi banaiyóre koumoré uskabar ódode, koumoré buz dedde eri. Endilla zibá niki Bangali, ekbar original Bangali, hono aziya Buddhist koum de etolla en hoiddo no, zibá ei monga MP asé Arkanor, furan MP, ite óiye de original asad Bandorbonor mazé óiye de uggwá Bangali ya. Yián duniyar Google or mazé sobut asé, onorar muúntu tuli di. Toi ite yó de asé, ekku tuli dile ki, zedún Gambiyar mazé Bormar babote team ókkol giyé, toi itarar de asé welcome gorer, itarar fúañti sáat asé buli hoór. Ei monga zibá asé, ite yó ódode main genocide or de asé uggwá zimmadara. Rohingya koumoré genocide goijjé dé, hate speech diyé dé, uskaiyé dé, ar bútottu ezzon eriya. Zibá AFP r partir zimmadar eriya Mog koumor. Toi íte de asé yíanoré token gorér, full support en hoiyóre de asé, statement lekí lamba goríyore de asé, channelor mazé tulí diyé. Toi endilla aró Emon de asé, onorá só, ziín de asé Musolman ókkolóre genocide goijjé buli hoiyóre ziyán niki ICJ r mazé case tuillé de asé, yián misá asá en hoiyóre de asé, Gambia ye tuillé de misá en hoiyóre, midiyar muúntu de asé interview der. Emon gaite. Íte óilde añárar main Mog koumor bútore ducmon, bútore ek nombor ducmon óilde ítiya. 2012 mazé deikkó. Endilla 2012 mazé haitté maijjé giya goijjé iín beggín misá. Añárar de asé military hókumot ókkolé basaiyé. Endilla kessú háram ókkolé giya goittó sailé iínottú añáráre protection diyé. Dhoilla bodhoilla hó hó de asé sobut ókkol dhoilla bodhoilla banar. Te endilla de asé, yián tó aziya hoddinot de, dui tin dinot de, e RSO r ekkán statement, guruf or mazé duñradde, maanire báñdedde, uranor tore manúic, onómikká kessú hóbor uddá sai no fare endilla obosta. RSO r statement yián loiyóre tension or mazé fori giyói de añára Rohingya zati bái enti. RSO hóde íba zibá dol, RSO 91 gó báñgi baade boinné. Ibá añí onoráre hár thaimor mazé hoói, ér bútore asé de uno Rohingyar fuain, bau zodi hoói de ki, ibá de asé kaferor dol, munafekor dol. Kiyólla onoráre en hoói de, onorá statement yián loi keéngorí taajub ói zor goi. RSO ye statement or mazé lekí, RIM, ARA, ARSA buli hoiyóre nam, ARSA tohón ere pawang no accíl. Bau zodiyo ARSA loi tiní zone mili Mog bagire hámla goijjé de, hámla no goríbolla añára manai goijjílam, yián Allah buli añárattú mojbur óiyore hámla gora foijjé de. En hoiyóre baiththá ariya, baiththá gorí onoráre hoóidde, añárar beca beci bái ende yiánor babote buzái diyé tolla. Toi yián leikké de eçé, añí ítara tinúa miliyóre hámla goríbolla mocuwara goijjé de, añára mana goijjílam endilla no goríbolla. Toi añí ítara de asé yiánoré no mane de, añárattú mojbur ói hámla gora foijjé de. Main hotá óiye de yián. Mog bagire hámla gora foijjé de, Mog bagire hámla goijjé de tolla añárattú mojbur óiyore RSO ttú hámla gora foijjé de, ítara tiní zon miliyóre yián, yián óiye de main. Toi yián loi ki onorá engorí taajub ói zor goi, engorí ferecani gorór. Yar age RSO kuñiror dol zibá accíl, une Rohingyar ódode aám guruf, RIF buli hoi accíl de, ibáre keéngorí maijjé. Endilla RSO ttú niyeli giyói de manúic únoré tuwai tuwai keéngorí mari félaiyé. Endilla RSO r bútore ham gorédde manúic ókkol accíl de, hodún juan ókkolóre gañtor bútore hána no di no di keéngorí mari félaiyé. Endilla onorá engorí taajub ói zor goi de. Alol elan duniyar muúntu sina kúli diyóre zero point or mazé 4800 Rohingyare rasta rasta gorí félai de mari, horé ducmon loi mukabela goré fán gorí. Mari óre rasta rasta hodún manúic mari félaiye, hodún manúic gór bari gorédde zero point or mazé únoré mari óre dóngco goijjé, endilla ARSA re dóngco goijjé, endilla ARA re yar age bismillah Allahu Akbar hoi hoi mari mari nobi sone nize baze hoiyé, endilla yiántu, ki nam hoó de, onoráre ze manúice niki RSO ye Mog bagir loi miliyóre RIM odde ARA re maitto aiccé de, ki nam hoó de, Hawar diya ne kiyór diya íbar mazé, íinor babote onoráre yar age boyan tuliyóre hoiyé de, zattú sobut loiyí, manúic úne ér bútore mukabela goijjé de, ér bútore manúic añáre riport diyé de, onoráre zanaiyé de no ne. RSO zalem, RSO kuñiror zonom, RSO Yohudi zibá niki guruf asé, ibáye kintu ARA r zimmadare de asé, añáre riport diyé de, Mog bagir loi miliyóre, añárar loi mocuwara gorí buli buli hoi boñt diyóre, agottú aiyóre de asé, RSO zibá kuñiror dol asé, ibáye urut urut mariyóre, añáráre de asé, agottú hátiyar gun loi félaiye, hátiyar gun loiyóre no bóri, no but bóri, tinnán sairgán no but bóri óre hurai loiyóre giyé goi. Baade de asé, Mog bagi sairé háttu gíri táikke. Itará niyeli giyé mottor RSO kuñiror zonom zibá asé, ibá zeto niyeli giyé ór, baade de asé, Mog bagi sairé háttu añáráre drone loi hámla goijjé, tomma de añárattú hátiyar dogon gorí no accíl. Beggún RSO loi giyé goi. En hoiyóre nizor muk zubani loi boyan diyé de onoráre yar age hoiyé de no ne. Abar de asé statement or mazé leikké de yián loi ki onora engori taajub gorór. RSO zibá niki group asé, íba óiye de tuoror kiyangor dóilla, Hindur guáñi góror dóilla, group íbar main. Zendilla niki ze honó uggúa Musolman, yátoba kafer to kafer to kafer, Musolman uggúa zodi Hindur guáñi gór yátoba Mogor kiyangot góille de óite gile, yátoba tuoror muúntu giyé de óite gile, hollaré niyúijje, niyúraiyére góille, manúic íba cirik goijjé, íba kafer. Kiyangot góille, zadir muúntu, muttir muúntu hollaré zúfaiye, yátoba sóida goijjé, manúic íba kafer. Onora beggúne zano de hotá, córiyotor main hotá. Baiththá. Hollaré zúkaiye, Allaré baade ar honíkkare sóida goijjé, manúic íba kafer, bor kafer, cóñço noó. Yíayo, endilla RSO hoó de íba Ruáingga koumolla kaferor dol, Ruáingga koumor kaferor dol. Íbar mazé ze gólibo, zendilla kiyangot gólile, zendilla guáñi góror mazé Hindur gólile, manúic íba kafer ói zagói niyúriyóre. Yíayo RSO mazé zodi ze honó uggúa Ruáingga juan zodi eçe góille de óite gile, íba kafer. Kiyá? Foóra giyé niki? Kemor mazé hoó házar manúicoré gañto bútorot de maijjé de, haitté de foóra giyé niki? Zero point ot hoó házar manúic besára goijjé de foóra giyé niki? Ruáingga koumor aám gurúbore hoto zagat hotobar maijjé de foóra giyé niki? Aziya de asé tuáñrattú engori ferecani ódde, tension lagedde. RSO statement leikké de yían loi sinta goródde. Íba kafer, kaferor dol. Íbar loi Ruáingga loi honó baza nái. Faródde óite gile íbare defense goró, faródde óite gile íbare nizam gorí félo, faródde óite gile íbare mithai félo. Bos, hotá óilde yián, morotfuain táile íbare ekkuare duniyaittú fúrai félo. Bos, yián óilde faisala. RSO r bonnai, bonnai, bonnai fúinte fúinte zeéñttu lóti niki ahol óiye, duniyair mazé hóbora hóbori sair, eéñttu óite RSO r bonnai ódde, RSO r burai, RSO r katelgiri gorá, RSO r zalimiyoti, RSO r dúkabazi, RSO ye manúic mara, iín fúinte fúinte hanzaba surudda fagi zargói. Ar hotó fúinnom? Nofaródde óite gile nizam mari táko, íbar loi defense gorí, íba hobar hoto dóilla munafiki gorí Bangladecor kessú midiyare thiañ diyóre loi zaiyóre hoó de no né. Mazé mazé hoó de ki añára Mog bagire maijjum, mazé mazé hoó de ki Mog bagi añárar bóinor nek, maar nek. Mog bagir fúañti añára gúm zai de. Tui no dehó né ki sóge? Tétolla, faródde óite gile, morotfuain óite gile, tuáñrar ham tuáñra goró. Ítarar loi honó totaluk no raikkó. Totaluk siri félo. Faródde óite gile, ítarare de asé alok gorí nizam mara félo. No faródde óite gile, hamuci ektiyar gorí tuáñrar ham tuáñra goró, ítarar loi honó baza no táiba. Ítarar loi honó totaluk no goríba. Ítarar loi honó uthók buthók no goríba. Hodin faribó? Fura Ruáingga koum Arkanoré saát de, RSO hoó de íba Mogoré saát de sirif, Mogor de Bormare, military jantare. Yátolla mor báiyain mazorot, héndilla behazor manúicor hotá fúnile, RSO r statement meçiye meçiye duñredde, honódin ekká algaiyé dó no sai. Yián to aziya dui tin din fán engori ken duñrar añárar koume. Keén óiye de RSO íba? RSO íba to munafek kafer, añár dilor mazé, añár zehénor mazé, añár beggínor mazé, añár 14 guccí, 14 hándan. Beggúne, beggúne mainná de ki, RSO hoó de íba kaferor dol. Íba musolmanolla no. Íba kaferolla ham gorédde. Fúrai giyé de no né? Onorá yó zone zone zodi beggúne ektiyar eilla gorí félodde óite gile, RSO loi añárar loi ki baza? RSO hoó de íba Ruáinggalla honó baza nái. Zuún RSO r mazé gólibo úno kafer. Saf saf hotá. Cúru óite e foijjonto Ruáinggare maijjé de, Ruáinggare zulum goijjé de, Ruáinggar partire dóngco goijjé de, boille RSO kuñror dol. One náki no, hono hoi, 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 no hoi buli. Aziya mor Ruáingga zati báiyain, onorá Allar waste zodi morotfuain óiye de óite gile, onorá ziín party ókkol, Ruáinggar aam group ókkol asó, tuáñra dhoilla bodhoilla hotábattiri ókkol hoór, tuáñrare endilla zulum goijjé, endilla goijjé, statement lekí hoiyé, Mog bagir fúañti miliyóre añárare eén goijjé, añárare meeting ot dahaiyé, hotá iín ekká Allar waste ar no hoiyó añárare. Tabili goré. Kiyólla tuáñra hátiyar dóijjo de kiyólla? Party banaiyó de Ruáingga koumor dol boinno de kiyólla? Ruáingga zatire basaibólla. Toi zeibá ze honóggua party zodi Ruáinggare, ze honóggua army, ze honóggua aam group e zodi Ruáingga zatire maredde óite gile íba añárar Ruáinggar aam group or ducmon. One náki noó? Tuáñra Arkanor mazé yá military ódde zalem Mog bagir loi mukabela kiyólla goródde? Ruáingga koumore ítara genocide gorédde, Ruáingga koumore rape gorédde, Ruáingga koumore maredde, Ruáingga koumor zaga zomin loi féledde, iínolla tuáñra defense goródde. Same ódde endilla. Zibá niki RSO organization asé, ibár babote añáráre statement lekí, eilla lekí, eilla lekí, bisar no diyó. Tuáñrar ducmon, ibá Ruáingar ducmon de tolla, tuáñrar ducmon. Tuáñrattú ibáre defense gorí fara foribó. No farór nizam mari táko. No farór ítarar loi honó planning no goríba, ítarar loi honó boithók no goríba, ítarar loi uthók boithók no goríba, hotá logon no goríba. Farór defense goríba, zeilla zalem ókkol loi gorór. RSO ducmoni zodi, RSO zulum zodi hoóidde gile, kilip no, raitor de din fúrai zaibói, lekíte lekíte holomor cíñai fúrai zaibói, édin ítarar report, édin burai, édin zalemiyoti RSO hoóde íbar asé. Ruáinga koum Arkanttú, Arkan félai bidec za cúru, RSO de asé bolod gorur planning or duara, Modú Bahar dola marar duara. Honó planning program sára Ruáinga koumor híru ókkol, mastor kabel kabel, mastor ókkol kabel kabel, moloi ókkol, iínoré dóngco gorá ei RSO r duara. Iínoré bidec loi zaba RSO r duara. Eddúr no hoitó sai, kiyólla ducmonolla faida ói zaibói goi. Aññí zodi sóbutor sáte ekkuttú loti RSO r hoói aiyér de gile, zibá niki ehón ducmon duniyar agamata duñrer. Duniyar de asé ahéri dorozar kuthor mazé bisar soler ze ducmonolla, e ducmonor faida óibo RSO r zodi ehón historical hoóidde gile. Ruáinga koumor uore de asé borbadi cúru gorí diyé de RSO ye, iín hoóidde gile, etolla ducmonor faida óibo, etolla hoibálla no saidde. Etolla onorá Allar waste, RSO zalem, RSO ducmon, RSO kaferor dol zibá boinné, yá ebbere kaferor boni giyé goi. Ar to age to Ruáinga koumor ducmoni gorí Ruáinga koumoré de asé rasta rasta goijjé. Kintu ehón Ruáinga koumor ducmon RSO hoóde íba. RSO hoóde íba Ruáinga koumor dol no, íba de asé uggúa kaferor mucrikor dol, Buddhistor dol. Kiyólla Buddhistor dol de, íba Bormar military loiyó zuzza, Mog bagir loiyó zuzza thaime thaime. Thaime thaime Mog bagi ódde military ttú ítararé ar de asé gom no laile, zendilla niki beçiyaindóre beçainde de asé mariyóre duñrai de, endilla maze maze duñraiyé de. Maze maze ítarar fous ókkolóre baduk maicca kutta kuñur baijjaiyóre, fool kuñuroré baijjai rastar maze maincé félaiyóre de, endilla mari mari Arkanor maze, ki nam hoóde, gudar farot, bilot, rastat, faáror háñsat mari mari Mog bagi ódde military mari mari félaiyóre. Yá gom no lage de, uá sári féle de. Abar zetó mani beci zorurot ói zagói, ettór maze RSO re abar biya gore. Etolla íba óilde RSO hoóde íba kaferor dol. Íbar loiyóre tuáñra thana thaniyó no diyó na. Íbar loiyóre tuáñra beci duré táikko na, zeilla korona vairusottú duré táke. Korona vairusor de asé ek nombor elaj ki? Korona vairus óiye de manúic íbattú duré tákon. Yá yó RSO hoóde íba korona vairus, Ruáinga koumolla. Íbattú duré tákiba. Toi duré tákidde gile koumoré ar bisar diya no foribó, koumoré buzá no foribó, koumottú honó hátiyar nai RSO re defense goríbolla. Haça bonduk nai, átor bonduk nai, gasór ba dholu mac loi banai de endilla bonduk nai, ínoré defense tuáñra goríba de. Etolla ínor tension añáráre no diyó. Añára zedún Ruáinga, hás gorí añára bóli no, zedún Ruáinga musolman asó, asóli musolman asé, zodi asóli musolman ódde gile, sóiyi musolman ódde gile, sóiyi mumin ódde gile, RSO loi onorá honódin ki no goríba, totaluk no goríba, sábbak no goríba. Kiyólla ítarar history re tuáñra só. Soledde óite, guzori giyé de óite.